Oii, ciao! Vuoi fare la gara? Devo fare la gara figlia! Che bello! Che cretino! Che bello! Che bello! 25 cent beers! This song was written a long time ago. Take me home country road To the play of your own West Virginia New Mexico Tell me home country road Arriva! Mi viene a prendere! Mini Can